Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora beggún Arkani hozorot ól zara asó, social media t imandar muttaki bái bondú ól. Hon elaka, hon faragan, fara di dita foitto de, fara sára hon fara accíla de tuáñra? Kiyá? Ortát tuáñrare engorí gulam banai rakkíl de. Tabbe jasus forma sára hon faragan baki asíl? Gáñthir moidde, militerir fokedor moidde thiañ no do de hon faragan baki asíl? Ekkán ekkán Mok hotá, Bormis hotá zanile duñri gáthit, botol fátiyol. Óine? Tóile uggúa gozobi project. Há? Ibare aziya alhamdulillah, Allar fozole, Allah pakor bicéc meherbani, e zulum borboriyotottún zatire bair gorí ek azadir torof muk firai diyé de zara, tarai morode mumin, tarai morode mumin. Iyattún bála ar ói no fare. Etolla gulamiyotor zindigi zindigi no, azadir zindigi zindigi. Honodin ekkán hók hotá honikiyo zaiyóre hoi faijjíl Arkan state or bútore? Hon fara baki asíl, hon uggúa meheman aile, há, zana foitto. No zanale tái no foitto. Ukkúa sekretarir namor uore tabbe jasus óle thiañ háito. Thukkán za. Iín sára lori no faittá. Sáituwe tuáñr dec buli hoiyóre, tui Bormar cánti buli hoiyóre, tui ekkap zai no fara de górol. Busidongottú Mondu aite sek. Inti eçé zaite Ruáingga, cúdu Ruáingga. Mok óile honó hotá nai, dóra nai, bada nai. E Moge aziya Bormar fúndoti mac diyé. Há. Tóile endilla uggúa gulamiyotor project asíl. Cancer project. Te endilla dec yián tonottún no ton bála beci. Ar tákile mumin muttakir moto táiba. Gulam óiyore no tákiba. Buddhist gormenor gulam zun unottún fet fure beci. Ar Mok bagir genocide háiyore zun dhoóñr óiye, Mogol loiyore zagzai zun dhoóñr óiye, unottún fet fure beci. Etolla gulamiyotor project hótom gorí, azadir cópno loiyore azad koum bonibar cesta goró goi. Gulamiyotot no táikko. Zara gulamiyotot táikke, ítarare bála hoileo bura ói zagói, bura hoileo bála ói zagói. Kiyá? Añdá. Tóile añdáre sáda keéngorí deháiba tuñí? Etolla ARSA ze bálai goijjé, alhamdulillah. Iyattún boro bálai ar ói no fare. Hotá buzí faijjó? Iyattún boro bálai ar ói no fare. Zara hoó, ARSA ki bálai goijjé? Iyáne sobsaite boro bálai. Ze somosto millot beggúnore azadir torof muk firai diye, alhamdulillah. ARSAr nek mehenote. Iyáne boro bálai. Etolla añdáre sáda dahón beci boro muckil. Bekuf fol sólore hotá hoileo hotá no buzíbo, kiyá unóilde ada suda modon dhila. Nofso huza danda bazze de duhabas. Etolla nofso huza danda bazze de duhabas ólore tui bálair torof dawot dilo, ite han táite nafang, suk táite añdá. Etolla añdáre sáda dahón beci muckil. Fosimor bilot asól. Fugor bilo ar fosimor bilo ar bála. Dekín tuáñr. Aiccé de militeri Mok. Goru gún dhiya loi zargói. Ekku uçé tor goru loi zargói, hono bade maribo de. Ói, gozobi projectot asíli de. Gulamiyotor projectot asíli de. Zulumor projectot asíli de. Unore hoiddé. Ín tor né goru, naki Mogor? Ene tor. Malik tui hoi farodde, bebohár óite goredde. Hóde zaga añár. Hóde iyót cantonment óibo. Zaga todoi, hagos holome. Tottú horon sóiya asé. Ki hoór? Yían añárattú laibo. Thiañ faiyón né zaga tor naki? Na. Gulamiyotor edde zulumor project. Kura un ar dhoóñr rata kura. Sól un ar. Fosimor bilot fugor bilot soredde. Moge militeri ókkole thiañ loi zargói. Óra tor sól loi zargói, fuaye abar loi zargói. Baf hoór dusmani fua dati agottú tui diya. Tor uni boiye. Sól kura ín tor naki? Malik tui. Bebohár har? Genocider ólor. Ei gozobi projectot asíli de gozobi ól. Aijjó ARSAr bálai no dehór. Ó sunan de iyó. Aijjó no dehór. Córil tor. Dóri loi giyói de tore. Hóde itare Kúli. Tiñó nái, báto nái. Góttu bátor musu eggúa loi faillé loi faijjíli, no faros baijjé dóri age gáñthir loi giyói. Honikiyór diyóre hóbor tóbor di sengumore rata kora eggúa hábaiyum hoi, bát ebbela ba musa eggúa aní faillé faijjíli, no faillé uwá icca fuñsagín loi giyói loi. Córil tor, Allah banaiyé dé, zano tor, Allah diyé dé. Ín Allar eri. Bebohár goijjé dé gari hísafe, gulamiyotor fojedor malik zará bonnil, jenosaidar óle, tor córil bebohár goijjé. Córil tor asíl. Ene aññí hoiyódde. Ete tor kissú no asíl. Gozobi fojedolla fet furedde háttú háttú raikká. Gozobi fojedolla, jenosaidor fojed zibáre banai, Buddhist gormentor militeri, Mogor, Mog zun asíl un, ar Buddhist gormentor militeri. Tará beng banail tuáñrar fokedore. Hóde tiañ añár hodún asé? Hóde beça 200 lak asé. 2 kuthi, 5 kuthi. Aiccé hóbor forar din. Tabbe mamu, jasus forma mamu. Tar garit deikké de, e tiañ loi dito hoiye. Aijja keén goittam, keén goittam na, 20 lak diya foribo. Hotá kuk, abar ene dile no óibo. Tor rata guro gulaibo. Tiañ tor malik, tui bebohár hone goijjé? Forma jasus tabbe ól, Buddhist gormentor militeri. Ín tiañ tor ene malik tui, bebohár hone goijjé? Jenosaidar zará asíl tará. Ei gozobi fojedolla Arkanolla fet furoinna. Eilla fosa fet furani asé dunikka. Arkanolla furani táile átiyar loi kutta mok bageri kutta fiça de, estet Arkan azad gor. Tohón buza zaibo de uwa ki tui hakiki manar Arkanor acek, zomin tottú hát de. Allar din kaim goríbolla, adol insaf wala dec goríbolla. Eilla gulamiyotor fojedot tákiyore les fundor di, gulamiyotor fojedot táki, yiánot zindigi goríbolla fet furedde zun asós, hono cok coba sára gulamiyotor fojedot boro óiyos de, gulamiyotor zehen tottú boni giyói de, tóile product hár? Gulamiyotor fojedot boro óiyos de, product óilde jenosaidar ólor product tui. Zattún nilla fet furer, fosa fet furani. Hotá buijjós? ARSAr bálai zun no dehór, añáre sada dehón, beça boro muckil. Hotá buijjós? Allah pak tuáñrare hedayot gorouk, boin futol. Aijjó ARSAr fundodi mac dibi né? Aijjó gumrahiyotot fori tábi né? Ene fet furedde, fosa fet furani. Há? Dóiya asé, maiya asé, golat dóiya kañdi. Woton Arkanor zomin ziyán yián hásil goríbolla mal zan honoman no de. Galor uore furani. Ó boin futol, bout boro furana dóka tura asé tura. Há? Bibinno sói wagaira. Hóde Mog goille, hóde itar keti goille. Keti tor. Keti hár? Tuáñr. Bebohár hone goijjé? Gulamiyotor project zará banail, jenosaidar óle. Moge militeri. Dosúrile muntu zaibar héçam no asíl. Durottu sai táikkos. Tor zannano zaibo buli gátit di abar ulta gunare diya buli tui nai zugi keti gem fele. Ora, decólla fet furudde, háttú háttú kiyá? Decór furaniye mori sorgói tui kiyá ati? Furanir ocúd añí di turai. Foóir tor, mas các goijjós de felaiyós de tui. Aiyóre loi zargói di tará. Zaiyóre mana gorí no faros, héçam nai. Eçe adol insaf nai de. Gulamiyotor project, jehalotor bazar, jannan basai tui de iyos hotá bazi jan táile jahan mal zaile zogói. Hé? Báiggoittar bole malor uottú za, obáiggoittar bole janor uottú za. Ar malor uottú za deri. Deheli. Ei ikkai gulamiyotor fozorot boro óiyos dun. Buddhist gormenolla fet furer, Mog bagilla fet furer. ARSAlla buk zoada huti rakos. Ikkai. Tor bihar amere ocúd eçe añí diyum de tore. Zun ARSAr bálai no dehór. Hotá buijjós? Duan tor, Ei, bazu mal, keñsa mal, bibinno malamal tori torhari tor. Aiyóre militari dhuki giyói. Abar de, añára no hoór, tor zano zaibo yián to. Ei mat, genocide kibábe goijjé? Hó. Tor zindigit foittám mone hoil, foribar suzug yián Buddhist government olla no raké. Kiyá tui lekáfora goille suk ol ói zabi goi, dekibi. Zulum askar ki zinis buzibi. Buzibar suzug yián tottún hári loi félaiye, lekáforattún tore mahrum gorí diye. Na college, na school, college, varsity honoman. Hono rohom toi tar uore Moga hotá zani tabbigiri gorí faros de, eddur foronor suzug dil tore. Ei kiyai genocide or project ziba banai, ei gulamiyotor gozobi project olla fet furedde, hattú hattú Buddhist government olla than, Mog bagilla than, decor cánti asíl, holi di ki hon hon ikká. ARSA r bálai, ezzon do hoór dhahaito. Mat. ARSA r bálai, ezzon do hoór. Tor duanor malamal tui kinnós tor thiañ di. Aiyóre logi. Bisar hare diyós? Ukkatta. Bisar diyós diyanolla, duijjot diyanolla, aró 2 lak thiañ tottú diya óiye. Ekká fua bidecót, baf bidecót. Thiañ fathár thaime thaime bazar gín loi giyós de sur gorí. Maincé dekíbo de, lagai dibo de. Lagai diya di dhor. Duwa gom hána hoór de yían dó sóijjo no goríbo de dekí sur goríyore bazar gín górot loi giyós. Óde óde kene tene hoi faijjí. Yá fua bidecót asé, baf bidecót asé. Bái bidecót asé. Afanti, ukkatta secretaryr namor uore, segumor namor uore afanti, yá tabber namor uore ekkán ekkán Mog hotá zainto de gáñthir loi ta taalluk, dhakait ólor nozorot foijjós. Céce zaiyóre buzi saá fore, bomu saá fore, tarár baf ólore aste gorí han fuccé diyé, ódikka loiya goi, thiañ ladde. Botol há forer. Ei! Botol háibolla thiañ dite diyé takka tore. Tar fuare suta suta. Hóde no, híte Saudi Arab ta beça hóde yar age dhekille de training dille buli hóbor aiccé de. Buzi hór, bomu hór beça. Añí goríbar ki asé? Ite boro dara. Te kengara forer, kengara forer dene 5 lak thiañ ladde. Hóde hóbor te kengori tokon 4 lak aní asé. To sai ano tile buzire manaite no fari ne. 4 lak koi 2 lak golaiye, 3 lak golaiye te fogorot, 1 lak diye aicce military re. Ei ikkai gozobi fozorolla fet furedde, Arkanolla fet furedde, tor furani ke furani roso sai di. Tui moloi sáb, tottún mone asíl, tui mastor sáb, tottún mone asíl. Zeddur foijjós, kana side ot zaiyum, akiyab zaiyum. De ene hoçé zodde, tukkán zalaibo. Tukkán zai ene no de kiyólla zodde, hóde hínolla bebsa buijjí, thiañ muthá uggúa laibo. Ei, tax disil de. Tax ó ene tax no. Mone hoó de endilla tax. Ítattú zilla mone hoó. Ei ke gozobi fozorolla fet furedde, guramiyotor fozorolla fet furedde. ARSA r bálai ezzon do hoór dhakait ól. Endilla gulamiyotor de gozobi fozorottún bair gorí, tore azadir torof muk firai diye de, ARSA r morde mumen ólor mehenote. Ó bolo, tai ezzon do hoór bálai. Matso na. Aro, zillotir zindegi, gulamiyotor zindegi, yián zindegi ne, inte begairot gore de zindegi. Sok sora añdá. Eilla añdá iya zun asós. Tora gumrahiyotot fori dikkot di Allah torare hedayot goruk, boin futol. Bout furana fafi ol beça. Allah torare hedayot goruk. Torar fuar Allah pak aró hedayot goruk. Amin hoó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.